kıyafetlerini o anki duygularına ve kişiliklerine göre seçerler. Ancak bir ülkenin ulusal kıyafeti o ulusun sadece etnisitesine değil, fikrini ve ideolojisini de yansıtır. Pakistan İslam Cumhuriyeti'nin resmi kıyafeti, şalvar, kamis, şervani ve karakuli şapkasıdır. Şalvar ise Farsça, kamis de Arapça kökenli kelimelerdir. Karakuli şapkası adını Orta Asya'da bulunan Karakul ya da Karagül adındaki bir koyundan almaktadır. Bu şapka bu koyunun yününden imal edilmektedir. Pakistan Özgürlük Hareketi sırasında Kaid-i-Azam Muhammed Ali Cinnah'ın kullanmasıyla birlikte bu şapka resmi kıyafet repertuarına girse de zamanla kullanımı terk edildi. Berlin Etnografya Müzesi'ndeki bu örneklerden yola çıkarsak, Pakistanlı şalvar ve kamizin Orta Asya giyim modasından esinlendiğini diyebiliriz. Ancak soldaki geç Gupta kuşağın dönem Sivastana adındaki pantolonu ile 18. yüzyılın Baburlu Türk Hanedanı'nın modasını karşılaştırdığımızda Baburlu dönem Müslümanların giydiği sutanın Gupta dönemin Sivastana ile benzerliği gözümüze çarpmaktadır. Şalvarın günümüzdeki şekline baktığımızda Sivastana'dan başlayıp Türk Sultan ve ardından Hint Türk Sultanların dönemindeki Sultan ve İran şalvarın karışımı olan şimdiki şalvar şeklini aldığını görüyoruz. Aynı dönemindeki Hindu diplomatların kıyafetlerine bakarsak çok farklı bir kıyafet tercihi görmekteyiz. Hindu diplomatlar şalvar yerine lungi denilen kıyafeti veya churidar pijama adındaki dar bir pantolon tercih etmekteydiler. Şervani ise Orta Asya Türklerin bir geleneği olan cama ve angorka denilen diş kıyafetlerin alt kıta geleneklerine uyarlanması gibi görünüyor. Zira kuşağın dönem eserlerinde şervani veya başka bir diş giyim örneği görülmemektedir. Dolayısıyla şervani aslında Baburlu saray aristokrasisi tarafından kendi giysilerini Hint kültürüyle benimsetme çabasıyla ortaya çıkarttığı düşünülmektedir. Alt kıtada Müslümanlar uzunca bir zamandır kendine art edici bir kimlik oluşturma çabasında idiler. Şervani ise bu amaç yolunda harika bir fırsat idi. Zira şervani geleneklerden kopmadan yenilikleri kucaklamanın bir simgesi oldu. Şervani ilk başta 17. yüzyılda saray ahalisi tarafından tanıtıldığını görüyoruz. Ardından hızlı bir şekilde Müslüman halkı tarafından favori modası olarak benimsenmiş. 19. yüzyılına doğru şervani artık önden düğmeli uzun bir palto şeklini almıştı. Bu da bazı batılı moda eleştirmenlerinin o zamanlar Müslümanların Osmanlı ve İngiliz modasının etkisinde kaldıklarının düşünmesine sebep oldu. Günümüzde şervani hala içerdiği kumaş seçenekleri ve Güney Asya'ya özgü motifleriyle resmi ve özel toplantıların gözdesidir. Pakistan halkasında kendi duruş ve seçimleriyle alt kıtada Pakistan'ın tüm eski ve yeni değerlerini yenilikçi bir yorum ile temsil etmek istediğini göstermektedir. Altı kıta insanları sadece kıyafetleriyle değil, ayakkabılarıyla da fark yaratmaktalar. Yerli sığır derisinden hazırlanan pişavri çapal ve el işçiliğiyle meşhur olan rengarenk kusalar, resmi ve özel toplantıların ilk tercihidir. Pişavri çapal ismini üretildiği yeri yani Pişavar kentinden almaktadır. İster sağlamlığı isterse fiyat uygunluğundan dolayı olsa gerek, yerli halkın her zaman ilk tercihi Pişavri çapal olsa da ancak dünya arenasında ilk kez 2014'te İngiliz bir iş adamı Sir Paul Smith'in benzer bir ayakkabıyı 300 sterlinge sattıktan sonra Pişavri çapal dünya modasının dikkatini çekmeye başladı. Ancak bu sefer Pişavarlı çapal üreticiler buna karşı çıktılar ve Pişavarlı çapal markası sadece Pişavarlı çapal üreticilere ait olduğunu iddia ettiler.
Peşaverli üreticiler bu markanın tescili için yasal bir işlem süreci başlattılar ve artık peşaverli üreticilerden başka kimse bu modeli üretmeye hakkına sahip değildir. Bu marka peşaverli üreticilere aittir. Halihazırda Pakistan Başbakanı peşaveri çapel giyerek bunu yeniden modanın gündemine getirdi. Bu sefer de artık çapel severler buna Kaptan Çapel adını taktılar. Medyada gördüğümüz erkeklerin başındaki sarık olan pagri ile kadınların başındaki örtü olan dubatta erken kuşağın dönem eserlerinde rastlanmamaktadır. Ancak 4. yüzyılın kuşağın dönem eserlerinde soylu erkek figürlerin başında bez parçasıyla dolanmış eserler bulunmuştur. Bu da demek oluyor ki kuşağın krallığında pagri erkeklerde bir rütbe sembolüydü ve taç görevi görmekteydi. Dupatta'nın ilk örnekleri ancak Maurya dönemi soylu kadın figürlerinde görülmüştür. Yasoda adı verilen bu soylu ev kadınlar başlarını utarya denilen bir taca benzer mücevherle süslerlerdi ve üstüne güngör denilen bir bez parçasıyla örterlerdi. Pagriler kabilelerin ve bölgelerin kimlik görevi görürdü. Pakistan'da her yörenin kendisini temsil eden bir pagri stili vardır. Pakistan kuzeyde Gandhara medeniyetine ve güneyde Mohenjo-daro harabelerden de belli olduğu gibi Indus Vadisi uygarlığına ev sahipliği yapmaktadır. Bu iki medeniyette doğuda Hindistan, kuzeyde Himalaya dağları, batıda Afganistan, güneybatısında İran ve güneyde Umman denizine komşudur. Pakistan'ın kültürü ve medeniyette tüm bu komşuluk etkileşimlerin etkileri de gözükmektedir. Pakistan'ın kuzeyindeki Gandhara medeniyetinin merkezi aslında Afganistan'ın şehri Kabul'dur. Daha sonraki dönemlerde Gandhara bölgesi Büyük İskender ve Türkleri dahil birçok akına maruz kalmış. Tüm bu yabancı istilalar bölgenin kültürü ve yaşamında derin izler bırakmıştır. Keşmir bölgesinde insanlar soğuktan korumak için kıyafetlerin üstünde yünden yapılı firan giyerler. Bu firanlar Gılgıt-Baltistan bölgesindeki şuka denilen kıyafetine çok benzemektedir. Hem firan hem şuka Azerbaycanlı çobanların çolak kıyafetine çok benzer. Bunun nedeni her iki bölgenin ana geçim kaynağının hayvancılıkla avcılık olmasıdır. Ayrıca bölgenin iklim şartları da oldukça soğuk ve serttir. Ve yapılan bu kıyafetler insanları şiddetli iklimle başa çıkmasını sağlamaktadır. Keşmirli kadınlar başlarında kasaba denilen şapkalar kullanırlar. Bu kasabalar üstündeki gümüş işçiliğiyle meşhurdur. Keşmiri kundan denilen bu el işlemeler sadece Keşmir'in Hocavar mahallesinde yapılmaktadır. Sadece Keşmir'in Hocavar mahallesi Kundan kasaba ile Kundan küpelerin yapılışıyla meşhurdur. Keşmirli kadınlar kıyafetlerin üstünde yünden yapılı ve işlemeli bol firan giyerler. Giydiği kasabalar üstünde meşhur peşmine yününden yapılı peşmine şalı örterler. Peşmine şalı dünyaca ünlü peşmine koyunun yününden yapıldığı için meşhurdur. Kuzeyinin kendi farklı kültürüyle ön plana çıkan başka bir bölgesi Çitral'ın Kalaş Vadisi'dir. Kalaş'ın eski adı Kafristan galiba insanlarına eskiden siyah kafir denildiği için çıkmıştır. Aslında insanların çoğu Müslüman olmuştur ancak eskiden çoğunluk şeman ve ateşperest oldukları için adı kafir olarak kalmıştır. Ten rengi beyaz olmalarına rağmen giydikleri siyah çoğalarından dolayı isimleri siyah kafir olarak kalmıştır. Halbuki bu siyah çoğaları üstünde eşi benzeri bulunmayan rengarenk boncuklu işlemeler barındırmaktadır. Kalaşlı genç kızlar için boncuklu başlıklar çok özeldir. Her genç kız ilk başlık annesi veya ailesinden bir başka kadın tarafından hediye edilir. Bundan sonra artık bu kız kendisi için sürekli yeni başlık yapmak zorunda. Kalaşlı kızlar sürekli yanlarından boncuk taşırlar. Bu boncuklardan başlarına ekleme yaparlar. Böylece motivi sürekli uzar ve gelişir. Bir başka özel süsleri ise boncuk kolyeleridir. Kalaşlı kadınlar kendilerine asla boncuk kolyesi satın almaz.
İlk boncuk kolyesi kadına kocası tarafından hediye edilmelidir. Ve evli kadınlar kocaları tarafından sürekli boncuk kolyesi hediye alırlar. Erkekler kıyafetlerinde geleneklerini takip etmezlerse bile kadınlar buna sıkı sıkıya bağlıdır. Aşağıda Pakhtunhva bölgesinde kamizin adı ket ve şalvarın adı pertuktur. Pahtun kadınlar renkli işlemeli patani elbise, erkekler ise eskisi kadar dar olmayan pertuklar giyerler. Ve başlarında kullanılan süslemenin adı mattabati'dir. Pencap şüphesiz Pakistan'ın en renkli bölgesidir. Kadınlar lehenga, gagra ve laça denilen etekler ve erkekler dhoti kurta kullanırlar. Pranda kadınların en gözde aksesuarıdır. Eskiden değerli taşlarla işlenmiş prandalar bir mücevher değerindeydi. Popüler kültürde pranda kadınların romantik duyguların simgesidir. Sind şüphesiz bölgenin en eski medeniyetidir. Bölgenin kültürün simgesi Sindi yacırek ve şapkasıdır. Sindiler için şapka ve yacırek o kadar önemlidir ki 12 Aralık bölgede şapka ve yacırığın günü olarak kutlanır. Sind aynı zamanda Hindistan'da İslam'ın kapısıdır. Umman denizinden gelen tacirler kıtayı İslam'la buluşturmuşlar. Sind'in toprakları dört bir yandan İslam aleminin büyük din adamlarına ev sahipliği yapmıştır. Öyle ki bölgede birçok evliya türbeleri ve cami bulunmaktadır. Acrak kelimesi Arapça azrak kelimesinden gelmiştir ve acrak yapımından kullanılan civit rengi boyasından ismini almıştır. Acrak uzun ve meşakkatli blok baskı yöntemiyle hazırlanır ve üstündeki motifler Sind bölgesinde bulunan cami ve türbelerin motiflerinden esinlenerek yapılmıştır. Sind'in Multan bölgesinde keşfedilen Mohenjo-daro ve Harappa harabelerin M.Ö. 3000'li yıllarına ait olduğunu düşünülüyor. Sırada bulunan bu rahip kral heykelinin üstünde 3 yapraklı yonca olan bir acılık motifi keşfedilmiş. 18. yüzyılda şalvar ve kamizi geçmeden Sindi kadınların kendine has bir modası vardı. Sindi genç kızları sultan adındaki şalvar üzerinde paru denilen küçük bir gömlek giyerlerdi. Veya Kuchi kabiledeki kadınlar gibi lehenga ve çoli giyerlerdi. Sind'in Terparkar bölgesi ilk cam bileziklerin çıktığı yer olarak düşünülmektedir. Bu cam bilezikleri genellikle Kuchi kabilenin evli olan kadınların süslemesidir. Evli olan Kuchi kadınları çura denilen bu cam bilezikleri genellikle dirseğinden omuzuna kadar doldurmaktadır. Kuchiler aslında Racistan'dan göç edip Terparkar'a geçen Hindu kabilelerdir. Cam çureler 2018 yılında Pakistan Halk Partisi tarafından Krishna Kumari Kohli'nin milletvekili olarak seçilmesinin ardından tekrar gündeme gelmiş. Indus Vadisi uygarlığının çocukları olmasına rağmen Balochiler göçebe bir yaşam sürmektedirler. Balochistan'da 20'den fazla aşiret vardır ve Mart ayının ikinci günü Balochi Kültür Günü olarak kutlanır. Kadınların kıyafetine poşik denilir. Poşin eteğinde işlemeli bir cep bulunur. Pakistan alt kıtasında Müslümanlara ayrı bir kimlik kazandırma vaadiyle kurulmuş bir ülkedir ve görüyoruz ki bu bayrağı başarıyla günümüzde taşıtmıştır. Pakistan kendi kıyafet kültürüyle sadece kendi kültürel değerlerini göstermemektedir. Ayrıca bölgede İslam dininin getirdiği değişimleri de yansıtmaktadır. Dilerim ki bu başarısı sonsuza kadar sürsün.